Gikan ma nito Albay, amay na nagpasiring sa syudad ni Legazpi ang mag-inan Selfa asin Vanessa. Ngunyan kayang aldaw ipigtalaan na makuha ni Vanessa ang educational assistance hali sa Ako Bicol Party List asin DSWD Bicol. Para kay Nanay Selfa, bintahin ang God na igwang pig-uuprisir na siring na asistensya ang partido na labi ang pigtataong katabangan sa mga siring niyang magurang na bako sa napagpapaadal sa mga aki ang pinagagastusan. Dakulang bagay, ma'am. Sa mga financial, ma'am. Sa dakulong kay sindang eskwela. Ako, parte man sa kuya, dakulang ng salamat ko na nakalawag siya sa Ako Bicol. Sa kadakulaan na talagang pagkukulang sa sarong sa financial po. Emosyonal man na pigihras ni Vanessa ang sa iyang pangituroga na maging paratukdo. Nalaom niyang marealisar sa tabang kan partido. Senior high school student si Vanessa sa Saindang, Banwaan. Ako lang tabang po mo para sa kuya ta. Ano po, kumaga nakakatabang po sa pangangaipo ko bilang sarong estudyante po. Siring kan mag-inang Barnedo, benepisyaryo man kan parehong asistensya ang aki ni Nanay Emily. Dakala po magpapasalamat ko sa Ako Bicol Party List, lalo na kay Elizardi ko. Dahil sa opportunity namin na nakuha sa aki ko sa educational assistance namin. Dako lang tabang po ini sa kuya, sa aki ko. Lunes, Marso 27, kan puuna naman kan partido ang pananaon ng pinansyal na asistensya sa mga kwalipikadong estudyante kan Albay. Segun kay Congressman Jill Bongalon, obheto ninda na makapagtaong alalay sa mga albayanong estudyante na ang sulamenting pigahagad nindang karibay, iyo ang mag-adal ni Matanos ang sa indang piling benepisyaryo nga ni sa dapit na panahon, makatabang man sa indang kanya-kanyang pamilya maging sa indang kapwa. For 2023, there is a good news dahil kami po nila Congressman Zaldi, nila ex-former Congressman Pido Garbin, we took the initiative of having the Educational Assistance Fund increased for this year, and ito pong mga college as well as senior high school students, there will be an increase in the receipt of the financial assistance. 300 na estudyante ang benepisyaryo kani kada aldaw o total na 900 na estudyante sa laog ning tulong aldaw na payout. 4,000 pesos ang pigtatao sa college students asin 3,000 pesos naman sa senior high. Para sa mga baretang tatak Bicol, Marian Manalili, Bicol University Intern.